y esto es Hablemos del Mundial sin hablar de fútbol. Los que amamos el deporte más popular del país decimos que el fútbol es, dentro de las cosas menos importantes de la vida, la más importante de todas. Genera una pasión muy difícil de explicar que se potencia cada 4 años cuando nuestra selección se clasifica para disputar un nuevo Mundial de Fútbol. Además de la pasión, podemos analizar algunos aspectos económicos. En esta oportunidad nos preguntamos ¿por qué un país que nunca disputó un Mundial de Fútbol y tiene la tercera reserva de gas más importante del mundo decide organizar este tipo de eventos tan importantes? Para competir globalmente con estrategias comunicacionales con el objetivo de alcanzar nuevas inversiones extranjeras, incrementar las exportaciones y el turismo, enfatizando el concepto de marca país. Qatar es el país que va a llegar por primera vez el Mundial a Medio Oriente. Desde que fue designado en el año 2010, dispuso de una inversión de 6.500 millones de dólares. Construyó una moderna red de transporte público que incluye 3 líneas de subte, 3 líneas de tranvías y un esquema de autobuses que complementa el recorrido de toda la ciudad de Doha y alrededores. También construyó hoteles, autopistas, 7 nuevos estadios, una ciudad completamente nueva, la de Lusail. Qatar es el país que invirtió la mayor cantidad en la historia de los mundiales, 220.000 millones de dólares. La pretemporada realizada por Qatar, que equivale al desarrollo de toda su infraestructura, ¿le alcanzará para mostrarse al mundo a través de su marca país? La táctica y estrategia elegida, ¿le alcanzará para insertarse en el plano económico y empresarial internacional? Abrazo de gol para todos y todas.